午後の3時になりました。今日は2021年9月5日です。英語クラスの礼拝を始めます。Today is 5th September. We'll start today's service, so please close your eyes and bow your head. Please open your eyes. 目を開けてください。賛美歌を歌います。Rise and shine. Rise and shine and get up and glory, glory, rise and shine and get up and glory, glory, rise and shine and get up and glory, glory, children of the Lord. One more time.
今日の聖書のお話は新約聖書マルコによる福音書9章の50節、一つのみの塩の話です。Today I'm going to share with you a story about a pinch of salt from Mark 9:50. 最初に英語で聖書を読みいたします。Salt is good for seasoning, but if it loses its flavor, how do you make it salty again? You must have the qualities of salt among yourselves and live in peace with each other. Mark chapter 9, verse 50. 塩は良いものである。だが塩に塩気がなくなれば、あなた方は何によって味をつけるのか。自分自身のうちに塩を持ちなさい。そして互いに平和に過ごしなさい。マルコによる福音書9章50節です。さて皆さんはクッキーを作ったことはありますか？ Have you ever made cookies? 私もたくさんのこの料理のレシピを見ましたが、すべてのクッキー作りで気づいたことがあるんですよ。それはどれにも必ずお砂糖が 1,2 杯は入っているんですが、それだけでなくほんのちょっとお塩も大体どのクッキーにも入っています。I looked through a lot of recipes before I decided which one to use. And one thing I noticed about all of the cookie recipes was that they're all used at least a cup or two of sugar, but they also used a pinch of salt. クッキーは甘いお菓子なので、たくさんね砂糖が入っているっていうのはよくわかるんですが、なぜちょっとのお塩が必要なのか知っていますか？そのレシピで見て気づいたのはですね、そのお砂糖が必ず、お砂糖だけでなく塩も必ず入っているということなんです。It makes sense that cookies would have a lot of sugar because cookies are a sweet treat. But why the pinch of salt is required? そう、ここにもあります。それはですね、その理由、塩が入っている理由は、塩は苦味を減らすことで甘い食べ物の味をさらに美味しく甘さを引き出してくれるからです。でも入れすぎるとクッキーは塩辛くなってしまうので、塩はちょっとだけがちょうどいいのです。The reason is that salt makes sweet food taste sweeter by reducing bitterness. But it only takes a pinch because you don't want your cookies to be salty tasting, do you? さて皆さんはイエス様が山上の説教で、あなた方は地の塩ですといった言葉を覚えているお友達もいるかもしれません。Well, you may remember that Jesus in his Sermon of the Mountain said, "You are the salt of the earth." 今日はこのイエス様がその後ですね、もう一回今日の聖書の箇所にあったように塩について話されました。今日の聖書の箇所ではイエス様はこのように言われましたね。塩は良いものである。だが塩に塩気自体がなくなれば、あなた方は何によって塩に味をつけるのか。自分自身のうちに塩を持ちなさい。そして互いに平和に過ごしなさい。In our lesson today, Jesus talked about salt again. In today's memory verse, Jesus said, "Salt is good for seasoning, but if it loses its flavor, how do you make it salty again? You must have the qualities of salt among yourselves and live in peace with each other." いや私はまだ子供だし小さいから、世の塩といっても世界にどれだけ良いことができるのかなと思ってしまうかもしれません。You may be thinking, "I am just a child. How much good can I do in this world?" でもほとんどのそのクッキーのレシピを思い出してください。わずかな塩だけで十分であるということです。
たくさんの塩ではありませんが、このわずかな塩がクッキー全体の味を変えていくのです。 Remember, most recipes call for just a pinch of salt. That isn't very much salt, but it changes the taste of an entire batch of cookies. もし皆さんがこのわずかな塩を持っていないなら、皆さんの中には自分のクッキーにあれ何かおかしいな、なんか足らないなということに気づくかもしれません。 If you don't have that little bit of salt, you will definitely notice that there is something missing in your cookies. 今私たちの世界、身の回りにはたくさんの憎しみだったり、辛いことがあるかもしれません。 There is a lot of hatred and bitterness in our world today. 私たちがイエス様の愛を持ってそのことをイエス様の御言葉を行ったり思ったりするなら、私たちがイエス様が言われたように地の塩になることができます。 If you and I will show the love of Jesus in all that we do, we can be the salt of the earth like Jesus called us to be. ほんの少しの塩で苦みを減らして私たちの世界に平和をもたらすことができます。 Just a pinch of salt can do much to reduce bitterness and bring peace to our world. 最後に旧約聖書を一箇所ご紹介します。最初に英語でお読みします。 Your beginnings will seem humble, so prosperous will your future be. Job 8:7. あなたの始めは小さくてもその終わりは極めて大きくなる。あなたの最初は小さくてもあなたの未来はとても大きなものになる。ヨブ記8章7節です。これでお話を終わります。 That's all for today's message. 献金の祈りをします。 Let's make a prayer for offering. イエス様、 Dear Lord Jesus, 今日も私たちをこの礼拝に集めてくださいましたことを感謝いたします。 thank you for bringing us here to worship you today. 新しく始まる1週間もイエス様がいつも私たちと一緒にいてお守りください。 May Jesus be with us this week again. Fill us with your mighty power. イエス様のお名前によってお祈りいたします。 In the name of Jesus Christ, we have prayed. Amen. 最後にもう一曲賛美歌を歌います。 Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Glory, lift up your name with our hearts full of praise. Be excited, O Lord my God. Hosanna in the highest. Jesus, Jesus to the King of Kings. Jesus to the King of Kings. Glory, lift up your name with a heart full of praise. Be exalted, O Lord our God. Hosanna in the highest. 音楽の中で静かにお祈りをしながら今日の礼拝を終わります。 Please close your eyes and bow your head. It will conclude today's service.
Please open your eyes. 目を開けてください。これで今日の英語クラスの礼拝を終わります。That's all for today's service.